Apha ke sicela uba sitshintshe u-10 to the power 2 olingana no-100 siyise kwintoni? Kwi-logarithmic equation okanye kuhlobo apho xa sibhala ngalo singachaza ngokuba zii-logs. So ithetha ukuthi le nto sinobani? Sino-base engu-10, ze lo base engu-10 siyonyuse nge-exponent engu-2. Loo nto ithetha ukuthi sifumane bani? Sifumane u-100 okanye 100 ke ngolwasemzini. Usikhumbule kaloku uba xa usenza intoni? I-logarithmic equation ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi yintoni le esizayonyusa ngayo ibase ukuze sifumane loo nto esiyifumanayo, ukuze sifumane u-100. So siza kwenza loo nto ke apho uba ibase siyonyusa ngabani ukuze sifumane u-100. So ngu-log base 10 sifumane u-100. So ngu-log base 10 ka-100 ithetha ukuthi loo nto sizawunyusa ngabani na u-10 ukuze sifumane bani? Sifumane u-100. But kusisichazelo ke phaa uba ngubani loo nto, uba ngubani, uba ngu-2. So ubuzoyazi uba masiyonyuse ngabani? Masiyonyuse ngo-2 okanye siyireyise ngepower engu-2. So le nto ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi u-10 umonyuse ngo-2 okanye umreyise ngo-2 usinika u-100. Ungambhala nangolu hlobo uthini? Uthi into esiza apho ndizama uthina, ndizama ukuthi inani apho esizawuthi xa sonyuse u-10 ngaso sifumane 100 ngubani? Ngu-2. So ithetha ukutsho ke loo nto, mela uyiqonde ke kuba le nto ithetha into enye nqwa. So mandithembe ke uba uyayifumana namagama wakho right. So ezi zinto sizibiza ngoba zintoni? Zibizwa ngokuba zii-base, base kanye amanani aphantsi. So i-base, so oo-2 aba bethu esibabonayo, loo nto isinika bani yona? Zii-exponents. So ibizwa ngokuba zii-exponents zakho. Eze u-100 yena lona linani kolifumana xa unyusa ibase ngala exponent, utsho ufumane u-100 wakho. So ifana nqwa, ungayibhala ngolu hlobo ngazo zombini, usalungile.